Wi si wan, di Ministry of Energy bin put awt a press statement we bin anawns se fambul dɛn fɔ brace up, dat Karpowership bin dɔn gi wi notis se sɔntin go apin, ɛn we dat de apin, i go ridyus significantly. Dat de bin lid to plɛnti, plɛnti conversation online, plɛnti misinformation. Tide, wi kam ya fɔ yɛri from the horse's mouth. Chairman Kandeh Kolleh Yumkella, we His Excellency the President dɔn put in charge of the energy sector. Kɔn dis press conversation fɔ tu men rizin. A jɔs wan sɛt di pace bifo a an ova to di chiaman. Ɛn a go aks am a few questions dɛn so go gayd di conversation. Wi want fɔ lɛ fambul dɛn gɛt sɔm tins vɛri klia. Wan, na di notion se, o, wetin na gɔvmɛnt in preparedness? Wetin gɔvmɛnt dɔn du? Tu, di aydia se, o, di ol kɔntri automatically de abawt fɔ go dak. Wi kam fɔ clarify dɛn tu ishu dɛn de ɛn fɔ mek klia President Julius Maada Bio in commitment na dis sɛktɔ, di leadership, ɛn fɔ Salone dat both di short term ɛn di long term plans dɛn we di ɛnaji sɛktɔ dɔn mek, we dɛn dɔn manej di situation ɛn fɔ between mi ɛn di chiaman ɛn in colleagues dɛn, Deputy Minister of Energy 1 ɛn Deputy Minister of Energy 2. Dɛn se as of yesterday, dɛn de ridyus to 6. A wan mek yu jɔs se quickly, dɛn dɔn act on that. Usay wi de rayt naw in terms of, bikɔs pipul dɛn overnight si ɛn ɔl. Usay wi de ɛn wetin na di experience overnight? Thank you very much for this opportunity. Bifo a de ivin fɔgɛt, mek a immediately thank the management and leadership of the Energy Generation and Transmission Company, EGTC, the management and leadership of EDSA, and also my two colleagues, DM1, Deputy Minister 1 and Deputy Minister 2, fɔ di coordinated action dɛn we wi dɔn tek. A nɔ wan fɔgɛt, so lɛ a put dat on the table bikɔs na dɛn du di ad jɔb. Yɛs, Karpower act on dɛn lɛta. Dɛn ridyus to 5.6 megawatt las nɛt. I dɔn de 6 naw tide. Yɛ, dɛn ridyus. The good news is, ɛn wi tank Gɔd, ɛn a mek immediately a tank mi colleagues. Dɛn gi wi notis, wi plan. Wi plan bikɔs wi bin dɔn de wok. Wi bin no wetin na wi resources around the country. Wi no di efforts we wi dɔn mek ova tɛm. Wi plan properly, ɛn dɛn wi rehearse. On Wednesday, we actually rehearse what will happen when they reduce. So wi sɛf bigin tɛst am, we i de ridyus, aw wi de inkris, ɛn aw wi de coordinate the supplies wit Bumbuna and all. Ɛn so, bikɔs wetin du? Mi colleague dɛn na engineers, mi na economist, a dɔn bi CEO of big organizations. Wi dɔn de du disaster management. Wi dɔn de du fire drills. Wi nɔ wet. Wi bigin plan immediately. Frɔm Thursday las wik, we wi dɔn no, bay Mɔnde wi gɛt a plan rɛdi. Di wikɛnd wi nɔ slip. Dɛn wi bigin tɛst wi plan dɛn. So thank God Almighty, wi bin ebul fɔ kɔva ɛn generate pawa fɔ riples most ɔf wetin dɛn pul. Yɛ, ɛn wetin wi dɔn pruv? Wi dɔn pruv se Salone wi ebul du am wisɛf. Sɛkɔnd, bikɔs wi no wi ɔda plan dɛn bitwin naw ɛn June nɛks ia, wi no se wi kin fully compensate. Ɛn egen, i kam bak to da intavyu we, di press conference we yu du fɔ wi las ia. Wi bin tɛl una bɔt short-term plan, immediate 6 to 12 months. Wi tɛl una bɔt medium-term plan ɛn long-term plan. If yu gɛt plan, yu execute yu plan, yu nɔ de panik. Ɛn wi nɔ panik. Wi jɔs fala wi plan, ɛn prɛsidɛnt in kɔmand bin klia. I se, "Follow your plans." Na dat mek ɛvri 2-3 mɔnt i de kɔl wi. Bifo a de kam ya so, wi dɔn go spɛn 1 awa wit in, Vice President, Chief Minister ɛn Minister of Finance fɔ rivyu ɔl wetin wi du, wetin wi du las nɛt ɛn usay wi de naw. Bɔt i nɔ tap de o. I bigin push wi naw. Wetin de apin bay Disɛmba? We di wan we yu bin se i go dɔn Epril, yu dɔn am? Se nɔ sa, na so so ɛn so. Bɔt wi ɔl collectively. So wi rɛkɔgnayz wi patnas, Karpower, fɔ dɛn yon efforts over time. Wi rɛkɔgnayz di constraints. But the truth is, if mɔni nɔ de, i nɔ de. Ɛn wi ɔlso kɔnsan. Wi nɔ wan de na situation we yu de pak dɛt nɔmɔ. Yu jɔs de pak di dɛt. Yu nɔ de ebul pe, ɛn mɔ dɛt de kam. So all of this mek da tin we prɛsidɛnt se long-term energy transition, i mata. Wi gɛt fɔ kɔmɔt insay dis situation. So yɛs, naw wi tray fɔ avert a crisis, ɛn as wi dɔn fɔ wok tide, wi de go bak na Kingtom. Di ol de mi kɔlig dɛn de ɔn fon, wi de chɛk, bikɔs na so wi de manej, hands-on. Wi de wok wit wi tim dɛn na headquarters, wi ɔl de go bak na di fil. Mi yɛstade na Guinea a kɔmɔt. Yɛ, na Guinea a kɔmɔt, bɔt yɛs, bikɔs wi bin dɔn kɔmit, dɛn dɔn go de 8 o'clock, bay 8:30, misɛf dɔn rɛjista de, gbam. Na so wi de du bak tide. Wi de go bak, in fact, wi de go gi morale booster to wi man dɛn. That's leadership. Wi de go bak wit dɛn, wi de go sidɔm. A wan aks sɔm spɛsifik kwɛstyɔn dɛn. Please do. Forgive me. I fil lɛk na majik. Karpower, ɔlman biliv se da ship we de de, na in de gi wi ɔl di layt na di siti. Naw, dɛn shɔt dɔŋ yɛstade, una mobilayz, una plan. Ɛksplen to pipul dɛn wetin yu yuz fɔ fil da gap de. Dɛn ridyus to 6. Wetin ɛn wetin na di generation mechanism dɛn we wi yuz? Usay na wi yon sɔs dɛn we wi gɛt naw, wi go assure se wi gɛt sɔm capacity we una dɔn mobilayz very well and manage well. So lɛ wi gɛt dat. So a de go bak egen to wi plan. Yɛs, sa. Las Novɛmba, wi tɔk bɔt 6 to 12 mɔnt plan. Wi se wi go ripia sɔm jɛnareta dɛn. Yɛ? Wi se wi go bay mɔ pawa frɔm wi neba dɛn. So wi sɛt ɔp a plan. Yɛ, so we dis tin bi, wi nɔ panik, wi go bak to di plan. So wetin bi las nɛt? Wi ɔlrɛdi dɔn sidɔm, mi kɔlig dɛn we na engineers, Dr. Jalloh, we yu si so spɛn ɔlmos 25 or more years frɔm Bumbuna, i de liv de te i kam. I dɔn de kalkyulet fɔ wi carefully, in ɛn Milton Gegba dɛn, aw di wata lɛvul de go ɔp. So wi dɔn no da wan de ɔlrɛdi. If yu de kɔlɛkt data, yu de plan. Na wetman stayl, yu de plan wit data. So in dɔn de sho wi ɛn wi dɔn luk di trends bay usay di wata lɛvul go de. So he knew that. Bɔt i nɔ tap de, i de kɔl Bumbuna fɔ no bay di 12th, dis awa, us lɛvul da wata go de? Ɔmɔs turbine wi go yuz? He knew that. Nɔto guesswork. Na injinia, na dɛn bil am. Injinia Nuni, na in de coordinate, na in de supervise EDSA fɔ wi. Wi split di jɔb na ya. Wi well coordinated. Generation, transmission, distribution ova ya. Di tin dɛn na injinia, mi nɔto injinia, yu sabi. Yɛs, sa. Injinia Nuni insɛf na ɔl, i nɔ de sidɔm na ɔfis. I de go chɛk substation dis, so he knew the numbers, he know the names of the managers. I dɔn bil di relationship wit di chief operating officer, wit Andrew Kaide. Dɛnsɛf sidɔm bigin plan. If so much de kam in frɔm Bumbuna, ɛn di mashin dɛn we wi ripia na Kingtom, we wi dɔn de tɛst, dɛn de wok, ɔmɔs fyuɛl dɛn nid? Wi bigin kalkyulet se Hall fyuɛl fɔ de de o, Makeni fyuɛl fɔ de o, Kenema fɔ de. Dɛn wi luk wi total supply, aw wi de distribyut am equitably. So if yu si las nɛt, na dat mek mi fon de na ya, bikɔs wi de chɛk, wi sidɔm de frɔm 8 o'clock, Dr. Jalloh de kɔl Bumbuna, wi de si aw di wata dɔn stɛdi fɔs bifo wan turbine kam ɔp. Dɛn wi wach te wi wet te 10:30. I se, "Una put di sɛkɔn wan ɔn." Wi de wach aw di pawa de go ɔp. Dɛn wi bigin ridyus smɔl smɔl, bikɔs wetin wi nɔ want na shock therapy. If pɔsin tɛl yu se i de ɔt layt, i jɔs du am gbam, di ol sistɛm de shek. Wi mek shɔ se wi synchronize am. Na di engineering terminology we dɛn bin de yuz fɔ mi yɛstade. So it was a gradual, wi aks ad kwɛstyɔn, ɛn? So bay 10 o'clock, wi si se dɛn de 21 megawatts. Naw wi ramp ɔp. Wi kɔl di difrɛn substations, di distribution, wi no aw i de go. Wi spɛn a lot of time de debate load shedding. So usay wi de naw, a kin gi yu di numbers we wi gɛt ɔp to dis 6 o'clock mɔnin. Yɛ, Bumbuna gi wi 18.6 megawatt. Yɛ, bikɔs wi drɔp sɔm na Makeni, Steel ɛn Magburaka. Yɛ. CLSG, dat na di wan we wi de bay frɔm wi neba dɛn, 23 megawatt. Total load, so on di 161 layn, dis wan transmission layn we de kam insay Freetown, na 41.6 megawatt bin de kam in. Da mashin we wi ripia Nigata, wi dɔn put fyuɛl, dɛn ramp am ɔp, i gi wi ful 9. Karpowership bin de 5.6 megawatt bay 6 o'clock dis mɔnin. So total dispatch by EDSA was 56.29 megawatts. So ɛvri 2, 3 awas, dɛn de gɛt di ripɔt. Yɛ? So wi de mɔnitɔ am di ol de. Wɛl, a tɛl yu di ɔda gud tin we apin. Makut, da pawa steshɔn na Makeni, san kɔmɔt gud tide. Pam, bay di tɛm wi de luk 12 o'clock, 14.7 megawatt. So yu no wetin wi du? Wi swich ɔf wi Nigata, lɛ dɛn de kam fɔ di nɛt. Ɔl na planning. Planning and coordination and execution, because we're working closely as a team. Yu si we di chief operating officer kam jisnɔ, di ɔda wan dɛn, wi dɔn dispatch dɛn, bɔt wi de go de bak. Ɛn dis nɛt, bikɔs wi nid fɔ motivate wi wokas. So wi de go spɛn tɛm wit wi managers. So tu impɔtant kwɛstyɔn fɔ pipul dɛn. Wan, is this sustainable? Good question. And to what extent? Yeah. Aw lɔng wi go ebul fɔ go? Lɛ wi assume se worst case scenario, wi kam tɔk bɔt Karpower ɛn di negotiations. Bɔt lɛ wi assume se Karpower kɔntinyu ɛn go tru ɛn na onli 6 dɛn kɔntinyu fɔ gi. I dɔn sho se, by the way, bɔku pipul dɛn bin fil se, o, se Karpower de shɔt, dat natin nɔ de as alternative. Bɔt yu dɔn yɛri se wi gɛt multiple difrɛn sources dɛn. Ɛn wetin dɛn du wit prɔpa planning, dɛn activate ɔl dɛn sources dɛn de, ɛn dɛn essentially fill di gap. Dɛn mek yu nɔ fil ɛni major. Pipul dɛn de se, o, na blackout watch night. Nɔ, dat nɔ apin because there's a plan, there's a system. So wetin a wan du is to assure yu dat dis alternative system, well coordinated, well balanced, can be sustained. It will be sustained. As di wata lɛvɛl de go ɔp na Bumbuna, wi de ramp ɔp. Bumbuna de arawnd 23, 24 megawatts rayt naw. Wi de sɛn sɔm na Freetown, wi de drɔp sɔm na Makeni ɛn Magburaka. Tide, Engineer Dr. Jalloh dɔn chɛk, di wata lɛvɛl dɔn rayz egen. So yu de si da continuous rise in water level. Bumbuna go de full capacity, 50 megawatts. I go dɔbul in capacity around mid-July towards the end of July. Di ren dɔn kam bɔku. So dis prɔblɛm we wi de tɔk na natin. Wi nɔ de ivin tink bɔt am. Yɛ? So a wan lɛ fambul dɛn no se di load shedding we wi bigin na in wi de kɔntinyu o. Bɔt da crisis, da blackout, na shutdown. Karpower shut down, wi ramp ɔp. Yɛ, wi ramp ɔp. Dɛn shut down, dɛn decreased, wi increased from various sources. Ɛn wi go de du dat rayt tru. Very soon, wi go fully supply wisɛf if wi want, dis rainy season. Bɔt wi nɔ tap de, wi de bay frɔm wi neba dɛn. So a wan tɔk bɔt Guinea. Yɛ. Yu jɔs kɔmɔt Guinea. A jɔs kɔmɔt Guinea. Yɛs. Wɛl, it's almost wetin wetman kɔl déjà vu. Di tɛm we wi de NPRC, a bin gɛt fɔ rɔn go Guinea egen wan tɛm we imajensi kam. Bɔt bin oke, yu no, te dɛn se rɔn kam bak, dɛn bin nid ɛp. Una no se recently we dɛn se bin gɛt da faya disasta, Prɛsidɛnt Bio kwik, fɔs kɔntri, i sɛn fyuɛl dɛn go de kwik. So na wi fambul, wi ɔl na neba. So again, as part of wi planning, wi gɛt authorization ɔlrɛdi frɔm Prɛsidɛnt Bio Frayde, Satide. Wi dɔn gɛt am lɛta ɔlrɛdi Tɔsde. As dɛn dɔn tɛl wi se wi dɔn gɛt Karpower lɛta, we wi de du da vidio. Wi aks am se, Pa, wi wan go neba, just in case for backup. So mi go Guinea, yɛ, a go tɔk to dɛn fɔ 10 megawatts, yɛ. Ɛn dɛn dɔn kɔnfam to mi tide in writing se yɛs, dɛn de gi wi 10 megawatts. So wi de inkris di amawnt naw. Côte d'Ivoire ɔlrɛdi de gi wi 23. Yɛ, so Guinea go gi wi 10 megawatts, nɔto fɔ fri wi gɛt fɔ pe. So egen, EDSA, wi fɔ kɔlɛkt mɔni fɔ pe fɔ dat. So yes, it is important. Ɛn pipul fɔ put am in context. Naw na di wɔl, wi development partners dɛn de push wi towards energy trade. Yɛ? Wetin du, Gɔd gi ɔlman difrɛn natural endowment. Sɔm kɔntri, Gɔd gi dɛn bɔku wata lɛk Guinea. Guinea, Souapiti ɛn Keleta, dɛn de drawn wi yon Bumbuna na ya. Dɛn de bil mɔ. Côte d'Ivoire gɛt gas plɔs hydro. Ghana gɛt bɔku gas. So di aydia na Africa, wi wan create a one energy market, just like the Europeans. Yeah? So yu de trade ɛnaji. We yu gɛt bɔku, yu trade to di ɔda wan. So ɔlman go oke. It is a fundamental part of African Union energy strategy, ECOWAS energy strategy. Na dat mek yu si tek 15 ia, in fact, almost 20 years fɔ bil CLSG. Dɛn dɔn tek dɛn disishɔn ɛn dɛn trade, trade, fɛn di mɔni, bil. Bɔt yu gɛt ɔl di interconnection line ɛn dɛn wan du mɔ. Fɔ dat rizin se Gɔd gi ɔlman difrɛn risɔs. Yeah? Mali ɛn Burkina Faso, plɛnti wata nɔ de. Udat de gi dɛn layt? Côte d'Ivoire ɛn Mali ɛn Senegal. Yeah? So wi ɔl de trade under the West African Power Pool. We know that. Ɛn wi dɔn bigin wok on dat since last year. Deputy Minister tu dɔn go Ghana since last year. Wi dɔn sɛn tri missions go Guinea. In fact, di Guineans dɛn tɛl mi se, "Way una kam naw? Na una fɔs bin dɔn kam, naw wi de gi Liberia, Gambia ɛn Guinea-Bissau." Bɔt thank God, dɛn dɔn kɔnfam tide, wi de gɛt wi 10 megawatt frɔm dɛn. Bɔt wetin na prɛsidɛnt in yon drim, se wan de, wan de, wi ebul sɛl to dɛn bikɔs dɛn nid mɔ pawa, bɔt na solidarity. Dɛn de sɛl pawa gi wi, bɔt wi biliv se wi kin reverse da equation. Na dat mek las Novɛmba wi lɔnch da long-term energy transition plan. Na wan ɔf di gift dɛn we wi de lɛf fɔ future administration, that in fact you can generate more power and sell to your neighbors because we are smaller. Dɛn nid mɔ, bɔt out of solidarity, dɛn de sɛl to wi. Wi biliv se wi go transition. So a wan tank di Guineans. Dɛn risiv mi wɛl. It was an emergency trip. In fact, ɔl di lidaship bin de Kankan. Bɔt mama ya, a patiently wet wit di permanent secretary ɛn ɔda tɛknikal pipul dɛn we wi go wit. Very good meetings we tek ples. And yes, today it is confirmed they can give us. So that's fantastic news for people of Salone. Congratulations to you, His Excellency. Dɛn kɔl am shuttle diplomacy. Shuttle diplomacy. But let's talk about price points, sir. Price point, yes. Bikɔs di fakt se yu go to Guinea ɛn yu de tɔk bɔt CLSG line and all that, pat ɔf di kɔnsan we pipul dɛn gɛt, we a no se yu dɔn gɛt, we ɛvribɔdi gɛt, na bɔt ɔmɔs wi de bay frɔm Karpower ɛn di price points ɛn way di ɛnaji trade ya na di sub-region impɔtant. Tɔk to wi bɔt price points ɛn ɔmɔs wi gɛt fɔ sev ɛn wetin na di opportunities arawnd prays. So a dɔn tɔk bɔt energy trade in terms of energy security, mutual energy security, and the geostrategic importance of our relationship with Guinea. Na dat mek we wi kin tɔk bɔt Guinea, wi gɛt geostrategic reasons why we must work together with Guinea. Na dat pipul dɛn fɔ ɔndastand. Ɔlrɛdi, mi bin de plan ɔlrɛdi fɔ bay 30 megawatts since last year from Guinea. So this is why sɔm ɔf wi de incubate that relationship. There are geostrategic reasons, ɛn a no se mi kɔlig na Foreign Affairs, same view. Geostrategic importance. Now the price point. Karpower 22 cents. Bikɔs dɛn de yuz hydrocarbons. Dɛn de yuz heavy fuel oil. Di heavy fuel oil dia. Di prays go ɔp, i de go ɔp. Wi nɔ gɛt kɔntrol ova am, yeah? Wi dɛn neba ya, wi de bay much less, much, much less. A tink Côte d'Ivoire na 14 cents, nɔ so? Rayt naw, a nɔ want tɔk Guinea yon bikɔs a jɔs dɔn go beg VP ɛn prɛsidɛnt. A se una kɔl una brɔda fɔ wi, lɛ kam dɔŋ smɔl. So wi de back and forth. A go no se in about, i dɔn 4 o'clock sɛf. But whatever it is, it's cheaper. Whatever it is, it is far cheaper. And that is important. Every year, this country de subsidize. Wi de bay at 22 frɔm Karpower, wi de sɛl am to una about 18. Gɔvmɛnt na in de kɔva di gap. Bɔt aw i de kɔva di gap? Ministry of Finance na in gɛt fɔ dish awt da subsidy, 25 to 30 million a year. Da mɔni de, i bin fɔ yuz am fɔ bil schools. Da mɔni de fɔ dɔn put am sɔntɛm, wi dɔn create an agriculture bank. So i very important we wi de se fɔ transition out of high cost energy to low cost energy. So wi nɔ go spɛn da mɔni de. There is what we call opportunity cost. The opportunity cost of that subsidy is too much. But if we get a successful transition, we put more hydropower, we put more solar in the mix and buy cheaper power, wi de sev. Sɔntɛm wi go ebul lower tariff fɔ di pipul dɛn over time, ɛn EDSA sɛf go bikɔm viable. So again, a wan emphasize wetin a ɔlwez dɔn de tɛl Salon man. Dɛn jɔni ya nɔto quick fix. If yu dɔn plan, yu nɔ de gɛt di prɔblɛm. Yɛstade we wi sidɔm na Kingtom, a de lisin to di injinia dɛn. Yu no wetin sɔm man se? A de tɔk am pɔblik. "E, Dɔk, way wi nɔ bin dɔn du dis 10 years ago?" Bikɔs wi bigin tɔk bɔt wetin wi nid fɔ du. E, Dɔk, way wi nɔ bin dɔn du am 5 years ago? Wɛl, na naw Gɔd se fɔ du am nɔto so? Naw wi dɔn no. Naw wi no way, yɛs, wi se wi de ripia Kingtom. Naw wi dɔn no way very soon wi de dɔn di repairs fɔ Black Koro. Di pat dɛn dɔn kam, dɛn ship am by air. Wi de ripia Black Koro. I bin de na wi plan we wi anawns Novɛmba. Dan de de gi wi 16 megawat we na wi yon. Wi de tɔn am ɔf ɛn ɔn wɛn wi want. Bɔt i go dɔn de bɔlk. Dɛn wi de gɛt adishɔnal sola bay January, March. So na dat mek wi vɛri kɔnfidɛnt dat di plan we wi bin dɔn mek, ɛn naw dat transishɔn, wi de le di fawndeshɔn bay January, February nɛks ia at Kelugo, we Prɛsidɛnt Bio de tɔn ɔn in biggest solar power project in the country. By God in grace. Wɔndaful. So a de kam to una fɔ una aks kwɛstyɔn. Chiaman, a de aks yu wan faynal kwɛstyɔn. A jɔs wan klarifay wan pɔynt. Wan tin we plɛnti pipul dɔn tɔk bɔt na dat, wɛl, na gɔvmɛnt on Karpower. Ɔlmos ɛvri kɔntri usay Karpower de, dɛn gɔvmɛnt de ɛnd ɔp owe dɛn signifikant mɔni. Na Ghana, wi no se Ghana owe dɛn ova $370 million at some point, the beginning of this year. Gɔvmɛnt ɔf Salone, wayl wi kɔntinyu fɔ owe sɔm balans, which I think at the last count, dɛn so bin owe dɛn about 40 to 48 million. Ɛn dɛn dis ia, dɛn bin de tɔk bɔt 70 million we wi owe dɛn. Bɔt ɛvri mɔnt wi de pe cash flow bitwin EDSA ɛn di gɔvmɛnt ɔf Salone. So nɔto fɔ se wi na di gɔvmɛnt dis we, so na wi nɔmɔ owe pas ɔlman, wi nɔ de pe. Nɔ, based on that relationship and because of the nature of that contract, normally wi gɛt fɔ mek a payment plan. Ɛn lɛ wi klarifay sɔntin. A si pipul de se, "E, Dɔkta, dɛn se fɔ 2 ia una nɔ de pe." That's not true. Simply not true. Yeah. Wi pe up to March. Wi pe ɔl di mɔni we wi fɔ pe, wi go mek plan wit dɛn up to March. Wetin outstanding? April, May, June, plɔs di ol dɛt. Plɔs di ol dɛt. We wi dɔn de engej. We wi dɔn de engej. Na dat wi dɔn de engej. Bɔt a si pipul dɛn de se, "E, gɔvmɛnt nɔ bin dɔn pe fɔ 2 years." It is not true. Wɛn yu dɔn pe ɔlmos $300 million to sɔmbɔdi, yu na gud kɔstɔma, ɔ nɔto so? E? And over time, yu dɔn pe ɔlmos 300 million, 6, 7 ia. Dɛn yu dɔn pe te March. Smɔl lɛf naw we yu nɔ pe. Yu na bad kɔstɔma, bɔt i nɔ kɔrɛkt o. Wi dɔn tray. Di kɔntri tɔf. Bɔt a dɔn tɛl una di implikeshɔn. If wi kɔntinyu at dat ay prays, di mɔni we wi fɔ put na skul, na agrikɔlchɔ ɛn ɛnitin, na in wi de it so. Ɛn if una go chɛk di budget speech of the Minister of Finance, ɛvri budget speech i de de, ɔmɔs sɔbsidi. Ivin naw, IMF ɛn World Bank de ches wi. Wi gɛt fɔ ridyus the cost of the energy sector on the economy. Yeah, it is an overhang. So, the fact is, wi de owe, ɔda kɔntri de owe much more. O, di nɔmba dɛn we wi no frɔm ɔda kɔntri is scary. It's high. From Latin America to usay. Exactly. Wi yon manageable, but it is still, for a country of wi size, not sustainable. Yu nɔ go de ad pan dɛt ɛvri ia, 10, 15 million. I nɔ kɔrɛkt. If yu gɛt ɔda solutions, so fɛn dɛn ɔda solutions we go mek i chipa fɔ yu, we go ɔlso mek yu ebul pe ɔf yu dɛt. Yu nɔ go de na dis tin, di dɛt de go ɔp nɔmɔ. I nɔ kɔrɛkt. I nɔ kɔrɛkt. Chairman, final question, ɛn a go kam to una, lɛ una aks. A wan lɛ yu tɔk naw directly to the people of this country. Since yu bi ed ɔf di ɛnaji sɛktɔ, ɛvri tɛm a dɔn gɛt di privilege fɔ engej yu, wan tin dɔn stand out clearly, and that we need to think radical, we need to think transformational fɔ sɔlv the underlying problems of energy in this country. Di las prɛs kɔnfrɛns yu mɛnshɔn se dis na prɔblɛm we wi dɔn gɛt frɔm 19 gbɛ. We can't solve it overnight. Bɔt fɔ ɔlso sɔlv am, wi kant kɔntinyu fɔ se, o, wi pe dis, wi gɛt dis ship. Yu no, wi tɔk bɔt energy independence. Tɔk to pipul dɛn bɔt wetin yu ɛkspɛkt di pipul ɔf Salone fɔ ɔndastand with you, with His Excellency the President, ɛn assure dɛn dat di stɛp dɛn we yu tek, short term, medium term, long term, go lid to di outcome we dɛn ɔl want. We na fɔ lɛ wi gɛt layt, fɔ lɛ i bi sustainable, ɛn fɔ lɛ di kɔntri gɛt energy independence. A wan lɛ yu jɔs tɔk dayrɛktli to di neshɔn. Yeah. Fambul dɛn, a wan lɛ una ɔndastand se mi ɛn mi tu brɔda dɛn we sidɔm na ya so, wi nɔ dɔn de na dis ɔfis rich 1 ia yet. Wi de tray fɔ sɔlv prɔblɛm dɛn ɛn du tin dɛn we dis kɔntri fɔ dɔn du 10, 15 years ago. Na dɛn wi de tray fɔ push so ad. Yeah? A wan gi una op se i pɔsibul. Kɔntri dɛn dɔn de we dɛn sityueshɔn bin bad and bigger than ours. Ghana bin gɛt siriɔs prɔblɛm 30 years ago. Rwanda, Kenya, Côte d'Ivoire, Senegal. Bɔt dɛn, a lɛk fɔ yuz di wɔd, dɛn fiks am. Wi gɛt fɔ bi determined fɔ fiks am. A wan assure una se di rizin we mek ivin naw big dizasta nɔ bi, na bikɔs wi plan. Ɛn wi nɔ onli plan, wi de go na di fil de chɛk. Bɔt wi de kam bak to una fɔ ɛksplen. Naw a si pipul de se, "O, dɛn de tɔk tumɔs." Wi gɛt fɔ tɔk fɔ lɛ yu ɔndastand wetin wi de du. Wi wan ɛksplen to una so una go on am, ɛn una go gɛt kɔnfidɛns se, ɛn wi dɔn pruv am to una. Ɔlman dɔn pridikt dizasta. Blakawt, no blakawt. Load shedding, yɛs. Bɔt fɔ se major calamity, una tink bɔt wetin bi las ia. 3 dez, i ɔt. I nɔ bi dis tɛm. Dat fɔ gi yu kɔnfidɛns se dis tim we de so, wi siriɔs o, wit wi commander in chief. I de, i nɔ de, i de chɛk. Na dat mek di plan impɔtant. If yu nɔ gɛt plan, dɛn nɔ de ebul chɛk wetin yu fɔ du ɛn wetin yu sɔpoz fɔ dɔn du. That's why the plans are important with timelines. If ɛnitin, wetin a wan tɛl Salone, una gɛt kɔnfidɛns. Ɔl di dizasta we dɛn prich, i nɔ apin because we were ready. Ɛn na dat rɛdinɛs de mek una de si wi de diliva di prɔdɔkt. By God in grace, in a few months, una go fala wi go na Blackwall Road, we dɛn dɔn lɛf dɛn nyu mashin dɛn de 6 ia fɔ jɔs du basic maintenance. They will be ready too. 16 megawatts that is owned by Sierra Leoneans. Wi dɔn fɛn pat ɔf di mɔni fɔ Bumbuna expansion, we wi dɔn tɔk bɔt fɔ 2 years naw sins wi kam. By God in pawa, wi de sil da dil de. Na smɔl mɔni lɛf naw fɔ lɛ wi put di tu turbines dɛn insay. Yu ɔndastand? So again, I come to the basic point. Wetin yɛstade pruv to una se we're prepared, we're serious people. And we get a clear command and support from wi prɛsidɛnt. Tide, that's his style, eh? Yɛstade a de Guinea, i dɔn kɔl, "Usay yu de? Yu dɔn kam?" I kɔl, i bin wan no yɛstade wetin de apin na nɛt. Na a se, "Plis, sa, a go de rich arawnd 6, 7." I se, "Oke." So wetin a du? A gɛt update by text. A dɔn kɔl Lemaya. Tide, dɛn dɔn sɛn to wi yɛstade se i wan si una 11 o'clock. And we had a quality meeting with him, Vice President, Chief Minister, Minister of Finance, and others. I de chɛk. He's very confident that we're on top of it, Sierra Leoneans. We still have an energy emergency in this country. We will solve it with development partners. We're putting more plans together. We are trying to raise more capital to get into this space, and I believe we will succeed. We want to thank all our partners that have supported us, ɛn wi wan tank di citizens. Una peshɛns, wi tɛl una tɛnki. Bɔt we layt ɔt, wi ɔl de fil am. Wi wan tɛl una tɛnki fɔ dat peshɛns. Ɔl a go beg, una bia wit wi smɔl. Dis load shedding go kɔntinyu for a little while te di wata lɛvɛl go ɔp, we di sɔplay go inkris, ɛn dɛn ova tɛm una go si wi go achiv wetin Prɛsidɛnt Bio, na in gi wi dat terminology, nɔto wi. Energy sovereignty. Wetin i min? Yu gɛt kɔntrol ova yu yon ɛnaji. And by God in grace, wi go achiv energy sovereignty bikɔs di prɔjɛkt dɛn we wi gɛt in di pipeline dɛn kɔnkrit. Ɛn na so wi go de ɛgzikyut dɛn. Ɛvri 3, 4 mɔnt wi de ɛgzikyut fɔ lɛ una si se rizɔlt de kam. Yeah? So a wan tank di Salone pipul dɛn fɔ dɛn peshɛns ɛn kɔnfidɛns. Una trɔst wi, bɔt una pre fɔ wi. Bikɔs dɛn wan we nɔ biliv dɛn bɔku, bɔt dat de nɔto prɔblɛm. Na di wan dɛn we kin tray fɔ sabotaj. Dɛn de o. Bikɔs a si sɔm man de gladi fɔ lɛ blakawt kam, bɔt i nɔ go bi. Gɔd nɔ go gri. Gɔd lɛk dis kɔntri. Ɛn to Gɔd, wi nɔ go fel una. Wi de wok wit una. Prɛsidɛnt Bio rɛdi, i de chɛk as wi supavayzɔ. Wi mɔs diliva fɔ una. Ɛn yɛs, wi go kɔntinyu fɔ mɔnitɔ di sityueshɔn as wi de go fɔwad ɛn ɔpdet una rɛgyulali. Jahman, na di wɔd dat. Yu dɔn yɛri frɔm di man we de lid di sɛktɔ. I klia se if ɛnibɔdi bin biliv se di anawnsmɛnt na mass blackout, that's not the announcement. Di anawnsmɛnt na bin dat Karpower bin se dɛn de shɔt. Wayl dɛn shɔt, Ministry of Energy, the energy sector had a plan. Dɛn nɔ aktivet da plan de. Dɛn dɔn tray fɔ basically riples almost all of the energy we Karpower bin de gi. Dɛn de kɔntinyu di sem sistɛm we dɛn de ration here and there, bɔt yu nɔ go notis, inshallah, a significant change. Nobody no dey be plunged into perpetual darkness. In fact, the good news is wi de kɔntinyu fɔ inkris. Frɔm usay wi stat las nɛt, wi gɛt di kapasiti fɔ de go ɔp. Bikɔs as mɔ ren de kam, Bumbuna de go ɔp, Guinea go kam insay dis wan sun, ɔda kɔnvaseshɔn de kam insay, wi de go ɔp sun. We wi gɛt greater control over and importantly, at a more reasonable rate. Pat ɔf Prɛsidɛnt Bio in vishɔn fɔ lɛ wi gɛt energy sovereignty. Da wan na tɔk. Questions? Yes, sir. One, two, three, in that order there. Yes. Good afternoon. Since wi ɔl de tɔk Krio, a go kɔntinyu fɔ tɔk Krio. Mi na Zainab Shinkayi Kruger. A de wok wit di Standard Times. So mi kwɛstyɔn is, wi gɛt Bumbuna. So way mek Bumbuna nɔ de ebul fɔ sɔplay di ol kɔntri? Wetin na di prɔblɛm? And secondly, yu se yu dɔn ripia most ɔf di mashin. Way na naw di mashin dɛn de ripia? Bumbuna, dɛn bin bil am fɔ lɛ i gi wi 50 megawat. Oke? Because of climate change and deforestation and mining activities upstream, di wata lɛvɛl kin go dɔŋ big tɛm dray sizin. So wans dray sizin rich, i de go dɔŋ. In fact, dis ia in Epril, Me, wi nɔ bin de gɛt ɛnitin frɔm dɛn. Ɛn wetin sev wi? Di jɛnɛretɔ dɛn we wi ripia na Kingtom. Na dɛn wi swich ɔn. So we ren bigin kam, i de ful ɔp bak. So na so i de go, bɔt nɔto wi nɔmɔ i de afɛkt. Na di sem tin na Guinea. Dɛn dam dɛn de drɔp. Climate change, dray sizin, wi dɔn kɔt kɔt di tik dɛn. Di sem tin de bi na Zambia, sem tin de bi na Ghana. In fact, around the world, water levels go down. Unless yu gɛt big mɔni, yu bil reservoirs. Wi nɔ gɛt da wan de. Wi dipɛn on runoff rivers. Yɛ? So na dat mek Bumbuna de fluctuate. Bɔt i go de at a peak by mid to end of July, ɛn i kɔntinyu te dɛn Disɛmba. Las ia, in fact, Novɛmba, i bin de pul excess wata. So wi kɔnfidɛnt se i go de te 40, 50 megawatts bay Disɛmba. Yu de aks way na naw wi de ripia mashin. To Gɔd, mi sista, na dat dɛn bin de tɔk yɛstade na Kingtom, di yɔŋ man dɛn. Dɛn se, "Dɔkta, way wi sidɔm ɔl dis years?" Na a se, "Wɛl, wi difrɛn. Wi de ripia dɛn." Ɛn na Gɔd mek Prɛsidɛnt Bio gi wi di mɔni. Wi ripia dɛn tu dɛn de with the help of the Chinese, the Japanese. Sɔri, with the help of the Japanese. Dɛn de we wi nid am. Watsila, wi dɔn rilis di mɔni, di pat dɛn, dɛn dɔn flay dɛn in, dɛnsɛf wi de wok on it, 16 megawatt. Na dat wi nɔ ebul ɔndastand. Na lɛk we yu gɛt motoka, dɛn tɛl yu se afta 3,000 mayl yu fɔ chɛk am. Yu nɔ gri. Instead of yu chɛk am, yu jɔs kɔt am. Nyu mashin, if yu go de, i big lɛk os. Tu na Blakoro. By God's grace, they will be ready in a couple of months. Aw lɔng i dɔn de tinap? I dɔn tinap, di wan na Blakoro, a se 6 years. From 2018. From 2018. So basically, since we enter into the Karpower agreement, gɔvmɛnt bin abandon dɛn infrastructure dɛn we wi bin gɛt. It's like addiction. Correct. You're addicted to something, yu nɔ plan fɔ Eniola. Yɛ. Wi de plan fɔ beyond Eniola. Prɛsidɛnt se energy sovereignty. Wi wan jɛnaret inɔf fɔ sɛl gi ɔda pipul. Ɔrayt. Yɛs. Mi na Fulamon, Fulamon, a no se ɔl am biznɛsman. Mohammed Ramadan, Basai Media Team. Mi yon say, na di, a tink to se wi nid fɔ chenj di strategy of collecting electricity coupon. Wi nid fɔ inculcate da wan de. Mi, na sɔntin lɛk dat a jɔs want fɔ se. If dat de de na di plan, yɛs, ɔ i nɔ de na di plan. If i de na di plan, it's good. If i nɔ de na di plan, wi nid fɔ inculcate dat. Bikɔs a tink to se gɔvmɛnt de lɔs is too much. Yɛs. Imajin yu bay 20, yu sɛl 18. Yɛ. Dɔn gɔvmɛnt sɔfa frɔm ɔda grants fɔ pe dɛn tin dɛn. A tink wi nid fɔ inculcate dat bikɔs lɛk aw dɔktɔ bin de tɔk, yu go to Guinea, nɔto fri dɛn de gi yu, na bay wi gɛt fɔ bay. Ɛn if wi nid fɔ kip di energy sector running, a tink to se wi nid fɔ tink ɔf ɔl dɛn, bikɔs plɛnti pipul we nɔ de pe layt. Dat de fɔ shɔ. Mi brɔda, yu tɔch di tin. Bɔt lɛ a mek mi kɔlig Deputy Minister wan tɔk bɔt dat. Wi gɛt fɔ kɔlɛkt di mɔni. Ɛn yɛstade, i du big big mitin we nɔ ɛva bin na dis kɔntri. Wi invayt ɔl di big biznɛs dɛn we de bay, wi kɔl dɛn tier 4 customers na Bintumani, fɔ go tɔk to dɛn fɔs. A nɔ wan go na Kube, a nɔ wan go na Envali, nɔto so? Lɛ a tɔk to di big man dɛn fɔs we de bay most of the power. So lɛ a mek in tɔk bɔt dat, wetin i du yɛstade, we nɔ ɛva bi, bikɔs wi wan bigin kɔlɛkt di mɔni dɛn prɔpali fɔ EDSA. Go ahead, sir. Thank you very much, sir. Thank you for the question. So, yesterday wi sidɔm fɔ tɔk wit about 300 out of 700 of the big customer dɛn. Fɔ lɛ wi gɛt fambul tɔk, lɛ wi ɔl ɔndastand wisɛf, ɛn lɛ wi ɔndastand aw wi ebul fɔ impruv wi yon savis we wi de gi to dɛn, bɔt ɔlso aw wi ebul fɔ wok togɛda, lɛ dɛn pe EDSA wetin dɛn sɔpoz fɔ pe EDSA. Lɛ wi go ɛn ɔlso lɛ wi go ɛn kɔrɛkt sɔm mistek dɛn we dɔn apin na di past. So, ova di nɛks 6 mɔnt, wi gɛt fɔ stat ɔpreshɔn we wi de kɔl Feet on the Street. Dat de wi de tek di EDSA engineers and technicians, wi put dɛn into teams of four, ɛn dɛn teams of four dɛn de go na wi customer locations, wi big customers. And by big customer, wi min hotel, supermarket, factory, ɔl dɛn big commercial biznɛs dɛn. So wi nɔ de bigin go na pipul dɛn os dɛn. Bikɔs wetin wi dɔn si, dɛn big kɔstɔma dɛn, dat 700 we wi de tɔk bɔt, wi gɛt total of 350,000 kɔstɔma. Bɔt dat 700 we wi de target, na dɛn de bring about 40 to 50% of di mɔni. So luk we dɛn smɔl, bɔt luk di kayn wet we dɛn gɛt. So wi fɔs target na fɔ lɛ wi engage wit dɛn. Bɔt dis nɔto witch hunt, ɛn dis nɔto wi nɔ de go awt ɛn bigin embarrass pɔsin ɔ bigin se, "O, dis pɔsin gɛt issue wit in mita, dis pɔsin gɛt prɔblɛm, dis ɔda pɔsin gɛt prɔblɛm." Dis na fɔ lɛ wi go to dɛn safu ɛn ɔndastand if di mita we de de, if i install correctly, if i de rid correctly, if ɛni kayn ɔf irregularity de, wi kɔrɛkt am, bɔt wi kɔrɛkt am in a way wherein na sɔntin we wi de du lɛk brɔda ɛn sista. So wi tɔk wit dɛn, wi gɛt bɔku feedback frɔm dɛn. Dɛnsɛf, dɛn constrain bikɔs ɛnaji na sɔntin we de mek ɔp, na di biggest cost na di biznɛs. So EDSA ɛn wi na di Ministry of Energy responsible fɔ mek shɔ se wi gi dɛn da alafia, lɛ EDSA ebul fɔ gi dɛn reliable electricity, we dɛnsɛf dɛn go ebul fɔ du dɛn biznɛs ɛn dɛn go si prɔfit. So na da mitin wi gɛt yɛstade, ɛn wi dɔn gri wit dɛn se wi de mek shɔ se dɛn ɔl gɛt prepaid meter, dat dɛn go ebul fɔ track aw dɛn de bɔn electricity, dat wi pipul dɛn go de available fɔ dɛn. Another action we wi de tek is that wi de kam decentralize EDSA customer care. Rayt naw, EDSA customer care na ya i de insay dis bildin. So a lɛk yu de Lumley, a lɛk yu de Waterloo, if yu de kɔl, na pipul dɛn we sidɔm na ya. Naw wi de decentralize, so wi gɛt fɔ gɛt customer care center na Blackhall Road, wi gɛt fɔ gɛt ɔda wan na Goderich. Wi gɛt fɔ decentralize to about four different locations. Da tɛm, if yu de Goderich ɛn beyond, ɛn yu de kɔl customer care, dɛn go aks yu usay yu de, ɛn dɛn based on usay yu de, dɛn go direct yu to di Goderich customer care station. At da customer care station, wi de du sɔntin lɛk one-stop shop. Yu de gɛt di customer care we go tek yu prɔblɛm. Yu gɛt di response team we na frɔm yanda dɛn de launch fɔ go tray fɔ address di issue we yu gɛt. Ɛn yu gɛt di meter team we na frɔm Goderich dɛn go go if na mita yu nid. So ɔl ɔf dɛn tin na di smɔl tin dɛn we wi de du fɔ improve aw wi de du savis, bɔt also improve aw wi ebul fɔ gɛda wi mɔni, aw wi ebul fɔ sav wi pipul dɛn ɛn mek wi ɔl layf bɛtɛ. Ɛn wi gi wisɛf 6 mɔnt, real action, yeah, closely with the EDSA board, with the EDSA management, ɛn dɛn tim ya we wi de put togɛda, wi ivin want tek sɔm ɔf di electrical engineering students na Fourah Bay College fɔ jɔyn. Yeah, wi de create a whole force. Tide wi dɔn brief HE, HE lɛk di plan. Na sɔm ɔf dɛn tin ya Liberia du we dɛn reduce dɛn losses by 30%. Wi gɛt fɔ kɔlɛkt di mɔni. So wi de bigin wit Tier 4, bɔt e, wi gɛt fɔ spread o. Yeah, lɛ ɔlman rɛdi. Yeah, nɔto ɛni witch hunt. Mi, a dɔn volunteer. If Deputy Minister 1 ɛn Deputy Minister 2 gri ɛn EDSA gri, mi, a want lɛ dɛn gi mi usay mi yon neighborhood we a de. Lɛ misɛf sɛf go chɛk mita dɛn de. Lɛ yu go kɔlɛkt. E, a nɔ wan kɔlɛkt. A jɔs wan go chɛk di mita wit di injinia. Mi de lid. Bɔt sɔm man dɔn tɛl wi se, "Dɔk, sɔm say dɛn de we wi de go, dɛn de go afta wi o." HE dɔn tɛl wi se whatever you need, ɛn IG sɛf dɔn assure wi dɛn de provide. Bikɔs wi jɔs want we yu pe yu mɔni, yu gɛt di amount. Bɔt fɔ lɛ wisɛf kɔlɛkt. If wi nɔ kɔlɛkt, wi nɔ de ebul repair di sistɛm. All right. Yes. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mi na Mohammed frɔm Seven Media team. First of all, a de tɛl gɔvmɛnt plɛnti plɛnti tɛnki bikɔs wi vidio win-win situation. Wi de tɛl una tɛnki tɛnki bikɔs una lisin to da vidio de. Ɛn a wan aks tu kwɛstyɔn. Di wan, a wan chenj di patan ɔf dɛn mita ya. A bin fala wan program na Rwanda. Dɛn bin de tif layt pas ɔlman na di wɔl, bɔt dɛn kɔl billing system. Dis ol bil wi de tinap so, wi wan no ɔl wetin de insay it. If dɛn se 500,000, wi de gɛt main strit we de kam. If yu nɔ pe, dɛn kɔt yu ɔf. Dat yu nɔ go blem gɔvmɛnt. Kɔl am billing system. Bikɔs dis fɔ ɛp gɔvmɛnt, aw gɔvmɛnt fɔ progress. Bikɔs dis na big lɔ. Wisɛf kin fil am. Lɛk di kɔmyuniti we de na Hillside, wi de tif layt pas ɔlman. Bɔt if dɛn bil wi, a biliv se wi nɔ go tif egen. Gɔvmɛnt go gɛt rɛvɛnyu. So nɔmba 2 kwɛstyɔn, aw fa wi go gɛt JICA na Black Hole Road? JICA, bikɔs wan di mashin in JICA, bikɔs fɔ di pas 10 years wi dɔn stɔp dɔŋ. So aw fa wi go gɛt JICA? Di Wasilla, yɛs, na Wasilla, na JICA wi bin de go naw. Yɛ, dɔŋ de dɛn, wi dɔn pul dɛn naw, na mashin dɛn we dɛn bin dɔn briŋ frɔm Finland. Na sɔm ɔf di bɛst tɛknɔlɔji in di wɔl frɔm di Wasilla kɔmpani. Gi mi 3 months. Thank you. Di tim, gi mi 3 months. As a se, dɛn dɔn ship in di spares. Yɛ, di injinias dɛnsɛf fɔ kam. If wi du am bifo dɛn, wi lɔki. Bɔt i likely. Yɛ, di man we de in chaj ɔf jɛnareshɔn de luk mi naw. In na injinia, bɔt a de gi dɛn smɔl tɛm. Lɛ yu nɔ go se, "Dɔkta, yu nɔ se July o." So, Dɔkta Jalloh, na 3 months, nɔto so? Up to 3 months. Up to, rayt. Up to, na di kɔrɛkt English wɔd. Da bilin we yu tɔk bɔt, vɛri impɔtant. Yɛ, di bilin impɔtant. Na dat mek a gi yu ɛgzampul. Nɔto England i kɔmɔt. Liberia, di Deputy Minister of Energy of Liberia kam visit wi 3 dez. I kam na ya, i sidɔm na ya. I se wi Liberia, ɔl gɔvmɛnt bildin na priped. If yu nɔ pe, yu layt ɔf. I se, gɛs wat? Dɛn ɔl de pe. Wi na ya, dɛn nɔ de pe. So da de we dɛn kam lɔk wi ɔfis na ya, ɛn mi kɔlig dɛn se nɔ, dɛn nɔ go du am. Bikɔs a kɔl dɛpyuti minista wan. A se dɛn lɔk wi ɔfis, dɛn se wi de o NRA. Wi de go ɔt layt pan ɔl dɛn gɔvmɛnt bildin dɛn wisɛf. Na in dɛn se, "Dɔkta, nɔ du am." Na in di pas se, "Nɔ du dat o." Wetin a de tray fɔ se, ɔlman fɔ pe fɔ layt. Liberia, all government buildings are prepaid. Ɛn wetin mek i de wok? Dɛnsɛf sɛf de ɔt di layt we dɛn de kɔmɔt na ɔfis. Dɛn de ɔt di AC bikɔs dɛn nɔ want mɔ. Wi kɔl am energy efficiency. Dis mɔnin wi mit wit di Japanese ambassador, wi de aks fɔ mɔni fɔ transmission line and so on. Na in i aks mi se, "What are you doing about energy efficiency?" Ivin dɛn yon os dɛn, dɛn de gi dɛn spɛshal ikwipmɛnt so dɛn nɔ go yuz tumɔch ɛnaji. So DM1 ɛn DM2 bin gɛt fɔ ɛksplen to am aw wi de tray fɔ du dat. So di bilin vɛri impɔtant. Ɛn tu mɛni mitas na di kɔntri. Bɔku mita de, i nɔ de rid na ya. EDSA fɔ kɔlɛkt ɔlmos 8, 10 milyɔn dɔla. EDSA de kɔlɛkt 5. 5. Sɔm de lɔs, bɔt wi de sɔspɛkt se sɔm ɔda man dɛn gɛt sistɛm. Bikɔs wi dɔn go na os dɛn, wi dɔn go na biznɛs dɛn we na tu mita de. Padi, na wan mita sɔpoz fɔ de. Na dat mek wi kam ɔp wit dis sistɛm, boots on the ground. Bɔt wi no se man dɛn de go pul di ɔda mita naw. Bɔt wans wi go, na di kɔrɛkt mita de de. Ɔlso, lɛ a jɔs ɔndalayn wan tin we dɛn rez yɛstade. Bikɔs dɛn bin tɛl wi se, "O, biznɛs nɔ want priped." Na lay. Yɛstade, DM1 aks dɛn, "Una want priped ɔ postped?" Dɛn se priped. Bikɔs na de di chap de insay. Di man fɔ pe bil, yu go mit am se, "Wɛl, nɔ pe ɔl." Ɔ yu tripul wetin i fɔ pe, bikɔs wi dɔn gɛt bɔku kɔmplen dat wisɛf insay ya, wi de pan di gem. Smɔl smɔl, nɔto so? Yɛs, sa. Bɔt bay Gɔd in pawa, dis 6 mɔnt, tide di Pa dɔn gi wi kɔmand. We wi dɔn tɛl ɔl wetin dɛn de se, yu nɔ tɛl mi yet wetin una de du wit EDSA. Rimɛmba, na in pul da bulɛtin, nɔto so? I chenj lidaship. So i kwis wi tide. Na dat mek a want lɛ EDSA manejmɛnt peshɛnt wi, bikɔs di Pa dɔn gi wi dayrɛktiv ivin tide. I se, "A want si mɔ." Na wi ɛksplen boots on the ground. Na in bigin ad naw aw fɔ du am. Bikɔs na soja, i no aw fɔ du ɔpreshɔn. Yɛ? Wi go dil wit metering, wi de dil wit bilin. Thank you, sir. Yɛs, mi nem na Saidu Buya, layv frɔm Exclusive. Yɛs, una de tɔk bɔt smat mitas. Dɛn smat mitas, na fɔ os dɛn ɔ na fɔ ɛni kɔmpani dɛn? Wan. Nɔmba 2, wan kɔmpani, wi de tɔk bɔt bay layt na Guinea, Ivory Coast. Wan kɔmpani dɔn kam na Salone, dɛn kɔl Infinitop Energy Group. Dɛn se dɛn de kam mek waste to energy. Ɛn dɛn plan fɔ mek abawt 30 megawat we dɛn de sɛl to. Ɛn dɛn de kriet jɔb, abawt 6,000 jɔb. Ɛn dɛn gɛt abawt 1,000 tons of waste per day. A nɔ no if una gɛt ɛni nɔlɛj ɔf dis kɔmpani fɔ de na Salone. Wi gɛt ful nɔlɛj. Wi de wok wit dɛn. Yɛ, fɔ lɛ yu ebul establish jɛnareshɔn na dis kɔntri, yu nid fɔ mit satin rikwayamɛnt. Bɔt lɛ mi wan gren nɔ tɔk. Di man we de in chaj ɔf jɛnareshɔn, we dɔn mit wit dɛn, na Dɔkta Jalloh. Yɛ, wi dɔn mit wit dɛn. preliminary mitin, mek wi ɔndastand wetin dɛn de propoz. Wi aks kwɛstyɔn dɛn, dɛn ansa sɔm kwɛstyɔn, ɔda wan dɛn, dɛn se dɛn de go bak ɛn gɛt bak to wi. Wi gɛt an unfortunate history se pipul kin kam na ya wit ɔlkayn prɔjɛkt. We dɛn gɛt dɔkyumɛnt, dɛn go arawnd di wɔl, dɛn tray fɔ sɛl di prɔjɛkt, ɛn dɛn afta, yu nɔ de si dɛn egen. Yu no, ɔ later on dɛn se dɛn nɔ ebul, dɛn go sɛl am to sɔmbɔdi ɛls. Na in mek naw wi gɛt a process. In fact, if dɛn bin aproch yu bifo dɛn kam, wi gɛt a sistɛm naw we yu go se, nɔ spɛn mɔni fɔ kam Freetown. Wi go set up a Zoom call. Engineers, mi colleague ɛn mi, wi na engineers dɛn, wit di colleague engineers dɛn, wi de tɔk to dɛn na Zoom, aks kwɛstyɔn. Based on that, wi go assess dɛn seriousness. Dɛnsɛf go assess wɛda yu interested. Dɛn na da pɔynt wi go se, oke, yu kin kam na lɛ wi kam gɛt siriɔs tɔk, sɛn a letter of interest, ɛn wi diskɔs MOU. So dɛn tɔk to yu, dɛn tɔk to wi, but that's where it is. Wi nɔ jɔs dipɛn pan tɔk. Wi nid fɔ shɔ se di pɔsin siriɔs, i gɛt di kapasiti. Yu no, i gɛt di kapasiti, nɔto sɔmbɔdi we jɔs de kam se, "A wan du dis." That is great. Bɔt yu nɔ gɛt di kapasiti, ɛn yu nɔ ebul gɛt, ɛn wi gɛt fɔ shɔ se yu ebul gɛt di ability fɔ gɛt di resources. Bikɔs na bɔku mɔni wi de tɔk bɔt. Ɛnaji nid kɔpɔ. Plɛnti pipul dɛn kam, dɛn nɔ gɛt am. Dɛn gɛt smɔl briefcase. Yu no, dat na di old way of doing things. Business as usual dɔn dɔn na dis ministri. Ɛn wi tray fɔ ɛp Infinitum. Wi ivin arenj, mi personally kɔl Mayor of Freetown, fɔ lɛ dɛn mit wit am bikɔs di municipality, na in de kɔntrol garbage collection. Mi dɔn si waste to energy projects around the world. Ethiopia gɛt big wan. Di siti we a bin de liv in, Vienna, gɛt tu huge incinerators. Yɛ? So dis na prɔjɛkt we exciting fɔ wi. Wi dɔn tray, all three of us, fɔ gi as much ɛp as wi gi. Bikɔs na gud prɔjɛkt if di financing de. Of course, wi de negotiate tariff. Wi ɔlso wan tɔk bɔt carbon trade bikɔs dɛn gɛt fɔ du emissions avoidance, we wi de luk at. Bɔt misɛf personally dɔn ivin mek apɔyntmɛnt fɔ dɛn we de deputy minister tu, dɛn go mit di mayor. Aw wi go du di garbage collection? If na prayvet pɔsin de kɔlɛkt di garbage, wetin na di arrangement fɔ de bitwin dɛm ɛn dis kɔmpani we wan tek di garbage fɔ mek energy? But then we can't get in the middle of that. Bɔt wi dɔn du as much as we can as a ministry fɔ lɛ da prɔjɛkt de muv fɔwad. Ivin mi personally dɔn tray, yu no. So wi luk fɔwad, ɛ? Bɔt egen, wi de gɛt ɔda rikwɛst dɛn naw fɔ waste to energy project lɛk Bo, Kenema, di ples dɛn, dɛn gɛt bɔku garbage. Ɛn da wan de na fuel. Ɛn of course, if wi ebul reclaim dɛn land dɛn de, dɛn bikɔm useful. DM1? In fact, a dɔn go, di bɔs dɔn sɛn mi wit dɛn to Freetown City Council fɔ mit wit di mayor twice. Jɔs to tɛl yu se, wi de tɔk to dɛm, bɔt wi stil gɛt we fɔ go. A tink wan ɔda tin we impɔtant fɔ lɛ wi reiterate, just as how Dr. Yumkella and His Excellency the President gi wi assignment fɔ mek shɔ se di layt we wi de bay na layt we i affordable fɔ wi pipul dɛm, wi gɛt fɔ aplay dat de across the board. So as Dr. Jalloh de se, at times pipul dɛn kin approach wi, luk at di projɛkt, ɛn dɛn wi kin nid fɔ adjust di projɛkt ɛn mek shɔ se dis projɛkt mek sɛns fɔ wi as a pipul. Ɛn i unfortunate if sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de yuz dɛn interaction dɛn naw fɔ tray ɛn create public opinion against wi di ministri we de scrutinize. So, for example, $200 million for 30 megawatts. By the way, fɔ sola, i de kɔst yu $1 million fɔ 1 megawatt. So for that $200 million, we could have gotten a project we de gi wi 200 megawatts. Yu ɔndastand? We de gi wi a lot more power. Also, insay ɛnaji, aw pɔsin de spɛn, na so yu gɛt fɔ pe am fɔ investment we i mek. So if i de tɛl wi se i de yuz $200 million fɔ 30 megawatts, that's the cost we wi gɛt fɔ bay di layt na in an gɛt fɔ ay. Bikɔs insɛf i go want in $200 million bak. If yu dɔn yuz 200 fɔ gɛt 30, dat min se likely wetin wi gɛt fɔ pe yu go bi 25 cents, 27 cents, 28 cents. Ɛn as wi de se, EDSA de sɛl fɔ 20. So i gud lɛ pipul dɛn de engage wi, bɔt lɛ wi kip sɔm ɔf dɛn engagement dɛn professionally and within di discussions dɛn we wi de gɛt. We i de bigin go na media, ɛn pipul dɛn de bigin se dat a can't spend this money, I can't. Wisɛf nid fɔ de tɔk why maybe di projɛkt dɔn slo dɔŋ. Bikɔs rayt naw, if wi go sayn, if wi de tɛl yu se naw wi de tray fɔ restructure Karpower bikɔs i ɛkspɛnsiv. Dɛn nɛks ia yu yɛri se, o, wi de tray kɔmɔt insay nyu kɔntrakt bikɔs insɛf ɛkspɛnsiv. Yu go aks mi se, bɔt yu no, mi no se i ɛkspɛnsiv bifo yu sayn. Ɛn fɔ jɔs sho yu di difrɛns naw, wan ɔda kɔmpni, dɛn gɛt gud mɔni. Dɛn tɛl wi las wik se dɛn wan put 10 megawat sɔnsay. So immediately as engineers, dɛn se, way dɛn go put 10 megawat oba yanda? Mi as an economist, a se, udat de bay?